Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita sekali lagi diberi oleh Allah peluang, kesempatan untuk mendalami agama Islam berasaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semakin banyak pengetahuan kita tentang Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita layak mendapat petunjuk dan terhindar daripada kesesatan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Topik kita pada pagi ini adalah termasuk topik yang juga penting, yaitu tentang kedurhakaan iblis dan asal-usulnya. Ustaz ulang sekali lagi, topik pembahasan kita pada pagi ini tentang kedurhakaan iblis dan asal-usulnya. Ustaz katakan topik ini penting karena iblis adalah musuh utama umat manusia. Jika kita tidak mengetahui siapa itu iblis, maka sangat senang dan sangat mudah kita ditipu oleh iblis. Padahal iblis nyata-nyata disebut oleh Allah Subhanahu wa taala beberapa kali dalam Al-Quran bahwa syaitan atau iblis itu adalah musuh kamu yang nyata. Musuh yang nyata. Aduwwum mubin. Musuh yang jelas. Oleh sebab itu, sebagaimana kita perlu mengetahui siapa Allah Subhanahu wa taala yang telah mencipta kita, yang wajib kita sembah, yang kita panggil dengan ma'rifatullah, baru timbul rasa sayang, kasih, cinta, harap kepada Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat-sifat dan nama-nama yang sempurna belaka. Begitu juga sebaliknya. Karena iblis ini adalah musuh yang nyata bagi umat manusia yang senantiasa berusaha membawa manusia agar masuk neraka.
agar manusia jauh daripada kebenaran, maka mengetahui siapa itu iblis, dari mana asal usulnya, dan apakah sikap dan sifatnya, juga perlu kita ketahui agar kita umat manusia tidak mudah terpesong atau mengikuti kehendak iblis. Iblis senantiasa berusaha untuk mengajak manusia agar bersama-sama dia masuk neraka. Kalau kita tidak tahu helah dan tipu daya iblis, di sinilah yang Ustaz maksudkan. Mengetahui siapa iblis itu sangat mustahak. Okey. Sekali lagi, topik pembahasan kita pada pagi ini ialah kedurhakaan iblis dan asal-usulnya. Berdasarkan ayat 50, 51, 52, 53 dari surat Al-Kahf. Lihat buku ini, tafsir surat Al-Kahf, bermula dari halaman 163 sampai ke halaman 174. Dan mengingat masa yang sangat terbatas, pembahasan kita mungkin sekitar setengah jam ke 40 minit, Ustaz akan jelaskan secara ringkas, tapi padat insya-Allah dan tepat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 50 dan 51. Kita bacakan dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaka an amri rabbih afatattakhizunahu wa dzurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'saliz zalimina badala. Kita baca ayat 50 dulu. Kita terjemahkan dengan terjemah harfiah, langsung saja kita ikuti dengan terjemah maknawiyah atau tafsirannya. Sila dengar baik-baik. Dan ingatlah ketika kami, kata Allah, ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat. Allah pernah berfirman kepada para malaikat. Apa kata Allah kepada malaikat? Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semua sujud kecuali iblis. Iblis enggan. Iblis adalah daripada golongan jin. Maka dia mendurhakai perintah Tuhannya. Patutkah kamu mengambil dia dan turunan-turunannya sebagai pemimpin
selain daripada ku, kata Allah. Sedangkan mereka adalah musuhmu. Amat buruklah iblis itu sebagai pengganti daripada Allah bagi orang-orang yang zalim. Okey. Apa tafsirannya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagaimana kita sama-sama maklum, bumi ini sebelum dihuni oleh manusia, bumi telah dihuni terlebih dahulu oleh makhluk jin. Tugas manusia dan jin adalah sama, agar beribadat kepada Allah. Ketika Adam dicipta oleh Allah di langit, makhluk jin yang taat, yang telah beribadat terlebih dahulu daripada manusia, karena mereka sudah berada di bumi. Karena ketaatan jin tersebut, lalu Allah SWT angkat dia ke langit. Langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, sampai ketujuh. Walaupun malaikat adalah penghuni langit, jin penghuni bumi. Ketika Allah SWT telah cipta Adam, Allah suruh malaikat di langit yang ketika itu juga terdapat jin yang taat tersebut. Mereka semuanya disuruh agar sujud pada Adam. Jadi walaupun bunyi ayat ini, ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, malaikat penghuni langit, yang ketika itu juga ada jin yang taat tadi. Semua malaikat sujud kepada Adam, kecuali iblis. Nama asalnya bukan iblis. Nama asalnya bukan syaitan. Dia adalah jin yang taat. Semuanya para malaikat sujud kecuali jin tadi. Walaupun dia jin yang taat. Fasajadu illa iblis. Siapa iblis itu? Kana minal jinni. Dia adalah dari kalangan jin. Jadi iblis itu bukan malaikat. Jelas dari ayat. Kana minal jinni. Fafasaqa an amri rabbik. Dia fasik terhadap perintah Tuhannya. Makna fasik, tidak mau taat. Itu makna fasik. Atau dalam bahasa kita yang mudah, fasik maknanya durhaka. Durhaka maknanya tidak taat. Sebagaimana anak yang durhaka pada ibu bapa, yaitu anak yang tidak taat pada ibu bapa, dipanggil fasik, durhaka. Itu sejarahnya. Mengapa iblis enggan sujud? Karena dia sombong.
Aku telah beribadat kepada Allah sekian ribu tahun. Takkan aku sujud kepada Adam yang baru dicipta? Motif utama keengganan iblis sujud kepada Adam adalah karena kesombongannya. Sebagaimana yang Allah sebut dalam ayat yang lain, aba wastakbara, dia enggan sujud dan dia takabur, sombong. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita pendekkan cerita. Akhirnya Allah SWT murka kepada iblis. Iblis dendam dengan Adam, yang gara-gara atau disebabkan oleh Adamlah dia dilaknat dan dikutuk oleh Allah. Lalu dia berjanji untuk memesongkan atau menyesatkan Adam. Oleh sebab itu, sebagaimana kita sama-sama maklum, Adam dan Hawa dilarang oleh Allah supaya jangan mendekati pokok larangan di dalam syurga. Akhirnya mereka ditipu oleh iblis. Dekatilah, makanlah buahnya. Akhirnya Adam dan Hawa mengikuti kehendak iblis, sehingga akhirnya Adam, Hawa dan iblis diusir dari syurga, diusir dari langit, turun ke bumi. Itu sebabnya ayat 56 dari surat Az-Zariyat menyebut, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Akhirnya di dunia ini, di bumi ini, dari Adam dan Hawa berkembang biaklah umat manusia, termasuk kita. Sedangkan iblis yang diusir dari langit tadi, turun ke bumi, memang sudah ada banyak di bumi jin-jin betina. Sebagai isteri mereka, dan mereka juga punya zuriat dan anak cucu. Ini sebagaimana dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala pada lanjutan ayat. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Apakah kamu jadikan iblis itu dan zuriat keturunannya sebagai pemimpin-pemimpin kamu selain aku? Ayat ini memberi isyarat. Iblis dari kalangan jin juga punya pasangan. Wa zurriyatahu, punya zuriat, anak cucu yang sangat banyak. Oleh sebab itu, sebagaimana manusia, anak cucu Adam, ada yang taat, patuh, beriman, dan ada pula yang kafir, yang durhaka dari kalangan anak cucu Adam. Begitu juga dari kalangan jin, ada jin Islam dan ada jin kafir. Bi'sa lizalimina badala. Sungguh, sikap menjadikan syaitan sebagai pemimpin itu adalah perbuatan yang zalim. Zalim maknanya meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Lawan zalim adalah adil. Karena kita dicipta oleh Allah SWT. Allah Maha Sempurna. Lalu kita sembah Allah sahaja, patuhi Allah sahaja, baru namanya adil. Tapi menjadikan sebagai pemimpin
taat dan patuh kepada iblis itu adalah perbuatan yang zalim. Okey. Kita teruskan dengan ayat 51. Ma ashhadtum khalqas samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntum muttakhidhal mudillina aduda. Aku tidak menghadirkan mereka. Kata Allah, aku tidak menghadirkan mereka, yaitu iblis dan anak cucunya, untuk menyaksikan penciptaan langit dan bumi. Dan tidak pula menciptakan diri mereka sendiri. Dan tidak pula penciptaan diri mereka sendiri. Dan tidaklah aku mengambil orang-orang yang menyesatkan itu sebagai penolong. Allah SWT pencipta langit dan bumi dan segala-galanya. Tidak merasa perlu untuk menghadirkan iblis dan anak cucunya ketika mencipta makhluknya. Malah Allah SWT telah cipta segala-galanya sebelum wujudnya iblis, sebelum wujudnya jin. Malah iblis dan jin itu dicipta sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam hal ini adalah salah kalau ada manusia yang beranggapan kononnya jin itu, kononnya iblis itu berasal dari malaikat. Salah. Yang benar, iblis itu adalah dari kalangan jin. Allah yang sebut pada ayat 50 tadi, kana minal jinni. Adalah dia, yakni iblis itu berasal daripada jin. Sebagaimana kita sama-sama maklum, malaikat dicipta daripada nur, cahaya. Jin dicipta daripada api, nar. Dan manusia dicipta daripada tin, iaitu tanah. Ini disebut sendiri oleh Allah dalam Al-Quran ketika Allah tanya iblis, "Ma mana'aka an tasjud idh amartuk?" Mengapa engkau tidak mau sujud ketika aku suruh? Coba dengar apa jawaban iblis. Ana khairum minhu. Iblis berkata, iblis menjawab, aku kan lebih baik daripada dia, Adam itu. Khalaqtani min nar. Engkau cipta aku daripada api. Wa khalaqtahu min tin. Sedangkan engkau cipta dia daripada tanah. Api itu kan bergejolak tinggi. Sedangkan tanah itu rendah. Mengapa yang tinggi mesti sujud kepada yang rendah? Ini yang kita maksudkan. Iblis tu keengganannya sujud pada Adam karena sombong. Oleh sebab itu manusia yang sombong, sama ada karena pangkatnya, sama ada asal usulnya dan keturunannya, gelarannya. Oh, dia dari kalangan Sayyid, dia dari kalangan Syarifah, lebih mulia dari orang biasa. Oh, dia dari kalangan raja-raja, dia keturunan sultan. Dia adalah dari keturunan bangsawan. Lalu disebabkan itu membuat dia sombong. Sebenarnya golongan tersebut sudah cenderung kepada sikap syaitan, iblis. Karena motif kesombongan iblis, karena bangga tentang asal usul. Na'udzubillah min dzalik. Hati-hati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Kita teruskan dengan ayat berikut, yaitu ayat yang ke-52 dan 53. وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا. Ini sambungan ayat 51, 50, 51 sudah. Terjemah harfiah dan terjemah maknawiyah tafsirannya. Berikut ini kita akan tafsirkan pula dua ayat terakhir. Ayat 52 dan 53. Maknanya, dan jangan dan ingatlah akan hari yang ketika itu dia berfirman, serulah olehmu sekalian sekutu-sekutuku yang kamu katakan itu. Maksudnya, pada hari kiamat nanti, Allah akan kata kepada manusia kafir, manusia yang durhaka kepada Allah, manusia yang telah berbuat syirik, lebih taat kepada kehendak iblis daripada kehendak Allah, memohon ke kuburan-kuburan, percaya dengan ramalan bomo. Semua perbuatan itu adalah syirik. Walaupun dia seorang muslim dan muslimat semasa hayatnya ketika di dunia. Apa kata Allah? Serulah, panggillah olehmu sekalian orang-orang atau pihak yang engkau telah sekutukan aku dengan mereka. Mereka lalu memanggilnya, tetapi sekutu-sekutu itu tidak membalas seruan mereka. Kami adakan untuk mereka tempat kebinasaan, yakni neraka. Ayat ini pada asalnya adalah Allah menceritakan tentang perbuatan kaum musyrikin Mekah yang menyembah berhala, yang mendakwa kononnya berhala-berhala tersebut boleh menolong mereka di akhirat nanti. Apalagi mereka juga tidak percaya akan adanya hari berbangkit. Kata mereka, kalaupun adanya hari berbangkit pada hari kiamat, berhala-berhala yang kami sembah ini akan menolong kami. Lalu apa kata Allah? Panggillah berhala-berhala yang kamu sembah itu, supaya boleh menolong kamu. Lalu mereka panggil. Tapi sayangnya, berhala-berhala tersebut tidak menyahut panggilan mereka. Mereka lalu memanggilnya, tetapi sekutu-sekutu itu, berhala-berhala itu tidak membalas seruan mereka. Dan kami adakan untuk mereka, musyrikin ini, adalah tempat kebinasaan, yaitu neraka. Ingat hadirin dan hadirat, satu kaedah dalam ilmu tafsir yang Ustaz selalu sebut zaman silam. Apa dia kaedah itu, Pak Ustaz? Al-ibrah bi umumil alfaz, la bi khususil asbab. Pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ayat-ayat Quran tidak khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Jadi ayat-ayat tersebut walaupun pada asalnya adalah teguran Allah kepada musyrikin Mekah penyembah berhala,
Tapi pengajaran ayat tersebut bukan hanya untuk mereka, tapi semua manusia yang berbuat syirik. Itu sebabnya umat Islam, hebat macam mana pun tuan guru, hebat macam mana pun orang yang didakwa sebagai keramat atau wali-wali Allah, jangan disanjung, jangan dipuja, jangan disucikan, sebab mereka adalah manusia biasa yang juga boleh keliru dan salah. Itu sebabnya salah satu syirik besar namanya syirkut ta'ah. Syirkut ta'ah maknanya syirik ketaatan. Allah cakap begini, tuan gurunya cakap begitu, dia ikut cakap tuan guru, bukan cakap Allah. Rasul cakap begini, tuan gurunya cakap begitu, dia ikut cakap tuan guru. Hadirin dan hadirat, cakap tuan guru tidak boleh dijadikan sandaran, kecuali tuan guru itu bawa dalil Quran dan Sunnah. Ini kata-kata Imam Malik rahimahullah. Kata beliau, pandangan dan pendapat manusia kita boleh terima dan boleh tolak, kecuali manusia dalam kuburan ini. Sambil beliau tunjuk kubur Nabi. Sebab Imam Malik lahir di Madinah, sehingga beliau mendapat gelaran Imam Kota Rasul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sampai-sampai ada riwayat mengatakan bahawa Imam Malik bila berjalan di kota Madinah, beliau tidak pakai selipar. Sebab beliau merasa tidak layak memakai selipar atau kasut. Sedangkan di dalam tanahnya ada manusia yang paling mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi salah satu daripada 8 jenis syirik besar namanya syirkut ta'ah, syirik ketaatan. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang dengar cakap guru, walaupun itu bertentangan dengan ayat Quran. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang fanatik dan ta'assub, taklid buta kepada tuan guru, walaupun mengajar bercanggah dengan ajaran yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, apalagi pada hari kiamat nanti, yang paling berperanan melayakkan manusia masuk syurga atau neraka adalah hakim, mahkamah dan saksi. Sebab kita tahu yang bertindak sebagai hakim di mahkamah ilahi pada hari kiamat adalah Allah Subhanahu wa taala, dan yang dipanggil untuk jadi saksi terhadap amalan atau keyakinan umat adalah rasul masing-masing. Oleh sebab itu, agar amal kita diterima oleh Allah, syaratnya ada 2 bagi kita orang Islam. Yang pertama, ikhlas lillahi ta'ala dalam beribadat. Yang kedua, mesti beribadat ikut cara yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Oleh sebab itu Allah sediakan untuk orang-orang yang berbuat syirik maubiqa, iaitu tempat kebinasaan atau neraka. Na'udzubillah min dzalik. Dan ayat yang terakhir, وَرَأَى الْمُجْرِمُونَ النَّارَ فَظَنُّوا أَنَّهُمْ وَاقِعُوهَا وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا. Dan orang-orang yang berdosa itu melihat neraka. Orang-orang yang berdosa tersebut, sama ada orang kafir atau orang-orang Islam yang tidak taat kepada Allah, yang terlalu fanatik dan ta'assub kepada tuan guru, walaupun tidak membawa dalil Quran dan Sunnah, mereka juga akan dilempar ke dalam api neraka. Mereka lihat neraka dan mereka meyakini bahawa mereka akan jatuh ke dalamnya. Mereka yakin sebab mereka ketika di dunia tidak ikut kehendak Allah dan tidak ikut kehendak Rasul, dan mereka tidak menemukan tempat berpaling daripadanya. Neraka tempat mereka. Na'udzubillah min dzalik. Itu sebabnya Ustaz ingin ulang sekali lagi apa yang Ustaz pernah sebut sebelum ini. Ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Ayat 36 atau ayat 46. Kalau tak salah ayat 36. Allah Subhanahu wa taala berfirman bahawa manusia, khasnya orang-orang yang beriman, sama ada laki-laki atau wanita, tidak ada hak ketika berada di dunia melainkan mesti taat Allah dan taat Rasul. Allah berfirman, "Ma kana limu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Orang-orang beriman laki-laki dan orang-orang beriman perempuan orang-orang beriman laki-laki dan orang-orang beriman perempuan tidak berhak di atas muka bumi ini kecuali mengikuti kehendak Allah dan Rasul. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, tidak berhak orang beriman laki-laki juga tidak berhak orang beriman perempuan apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu mereka memilih untuk mengikuti hukum yang lain. Tak mau ikut Quran, tidak mau ikut sunnah, tidak berhak. Itu makna wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mereka tidak berhak untuk mencari pilihan yang lain. Maknanya mukmin dan mukminat no choice.
Tidak ada pilihan ketika berada di atas muka bumi kecuali taat Allah, taat Rasul. Sebagaimana yang kita telah berikrar dengan lidah, yakini dengan hati tentang dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Maknanya kita mesti taat pada Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita mesti taat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, betul. Al-Ahzab 36. Al-Ahzab 36. Terima kasih Cik Jah. Tapi andai kata mengaku mukmin, mukminat, muslim, muslimat, tapi dalam hidupnya di dunia tidak mau taat Allah dan tidak mau taat Rasul, tidak mau taat Al-Quran, tidak mau taat hadis Nabi. Cuba dengar apa kata Allah pada penghujung ayat. Wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Barang siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasulnya, maka terjatuhlah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Dhalalan mubina, sesat yang nyata-nyata sesat. Bukan samar-samar lagi. Inilah yang disebut oleh Nabi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Di sini perlunya kita belajar tafsir Quran, sunnah Nabi. Ustaz sudah bantu para jemaah dengan menulis kitab tafsir Al-Furqan. Ustaz juga sudah tulis kitab beberapa jilid ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ustaz juga sudah tulis tafsir surat Yasin, tafsir surat Al-Kahfi. Ustaz juga sudah tulis Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang rujukannya semua dari bahasa Arab, dan Ustaz buat dalam bahasa Melayu, bahasa Indonesia, supaya mudah dijadikan panduan. Jadi tidak ada alasan kita tidak tahu. Sudah ada yang bantu untuk kita memahami Islam secara yang benar, tapi kita lebih suka cenderung kepada keduniaan, bukan membuat bekal untuk dibawa setelah kita mati. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat, apa yang kita sampaikan pada pagi ini, walaupun secara singkat, tapi insya-Allah padat, bermanfaat untuk kita, dan sila share kepada saudara mara, kaum kerabat, grup dari kawan-kawan supaya sama-sama mendapat manfaat. Berikut ini